Selamünaleyküm. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Fuat ben. Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl iyisiniz? Teşekkürler Hakkı Bey, siz sormalısınız. Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim size Hakkı Bey? Böyle bir çamaşır makinesi istiyorum. Çamaşır makinesi istiyorsunuz. Böyle yardımcı olursa iyi olur. Büyük bir şey mi olsun? Kaç kişilik bir aile? Büyük olsun. Kalabalık işte. mı? Evet. Kalabalık bir aileyiz. Büyük olsun. 10 kilo çamaşır makine yeni çıktı. Altus'un yepyeni bir ürünü. Evet. Daha önce 9 kilo vardı, 10 kilo yeni çıktı. Tamam. 10 kilo 1200 devir kapasiteli bir ürün. Yorgan yıkama programı, çocuk kilidi ve daha birçok teknolojik özellikleri var. A artı enerji, elektrik tasarrufunda en düşük seviyede. Büyük bir makine. Yani kalabalık ailelerde önerebileceğimiz en iyi makine budur. Fiyatı 2750 lira, taksitli fiyatı. Elden taksit de yapıyoruz. Öyle mi? Sizin istediğiniz gibi ödemeleri ayarlayabiliyoruz. O zaman sizi önerdiği için size güvenerek alacağım. Almak istiyorsunuz. Evet, almak Tabii ki istiyorum. hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim. Buyurun işlemlerinizi içeride başlatalım. Tamam. Bir çayımızı içersiniz. Tamam.